Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин әмтн Жемчуевин нертә таңһчин больницд МРТ чинрлт кеҗ чадҗана. Региона эмчин һол учрежденьд шин аппарат эклҗ көдлҗәнә. Энүнә эв-арһин тускар РИА Калмыкияд давсн брифингд таңһчин больницин эрдмчнр келҗ өгв. Таңһчин больницин һардач Саглар Чумпинован келсәр, шин оборудовань шинҗллтиг шулун кенә, тиигәд ода черүд уга. Дундлад авхла, нег шинҗллтин цаг 20 минут болна. Дәкәд болхла техник хойр селгәһәр көдлнә. Шинҗллтиг мөңгн угаһар ОМС-ин полисар кеҗ болҗана. Жемчуевин нертә таңһчин больницин лучевой шинҗллтин һардачин цол цаг зуур дааҗах Мария Улюмджиеван келсәр, МРТ шинҗллт кехин төлә эмнлһ авчах эмчәс 0,57 илгәҗәх цаас авч бийән бичүлх кергтә. Таңһчин больницин һол бәәрнә хойрдгч давхрт өдр болһн сарң өдрәс авн басң өдр күртл өрүн 9 часас авн 13 час күртл бийән бичүлҗ болҗана. Хальмг Таңһчар үүлддг мөшклһнә комитетин көдләчнр Ленинградын бүслүрин харсачнрин санлд нерәдсн зөрмгин кичәл давулв. Маңһдур Санкт-Петербургд фашистнрин бүслүрәс балһсиг сулдхад 80 җил болсн өөн темдглгдхмн. Бүслүрт бәәх Ленинградын харсачнрин тоод Сарпан района Аршан Зелмнә улс Чуча Джоникович Дорджиев болн Пётр Улюмджиевич Очиров йовсмн. Эн өөнә өмн Аршан Зелмнә дундын школд мөшклһнә комитетин көдләчнр болн Ленинградын харсачнрин элгн-садн зөрмгин кичәлин йовудт школын сурһульчнрла харһв. Кичәлин йовудт бичкдүд тууҗин медрләрн хувалцв. Зөв харлһна органа көдләчнр Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт ода Санкт-Петербург нер зүүҗәх балһсиг харсҗ йовсн улсин зургудта, цергин хаалһин тууҗта болн эднә намтрта стенд белглв. Дәкәд болхла көвүд-күүкдтә тодлврарн Чуча Джониковичин болн Пётр Улюмджиевичин элгн-садн хувалцв. Дорджиевин үрдүд Семён Чучеевич болн Раиса Чучеевна цуг бүслүрин цагт дәәлдҗ йовсн гаубицин тускар келв. 1969-гч җил мана эцк Ленинградур одв. Музейд эврә гаубицан үзсн хөөн әмсхлән өвдҗәх көлән мартҗ, энүнә тал гүүҗ одад, «красавица» гиҗ келәд тәврсмн. Тер цагт иигҗ гаубициг цергчнр нерәддг бәәсмн. Мана эцкин расчёт цуг бүслүрин цаг чилтл Ижорский завод харсҗ, дәәснлә дәәлдҗ йовсмн гисн тоолврарн Дорджиевин элгн-садн хувалцв. Эн зер-зев Санкт-Петербургин артиллерин цергә тууҗин болн залһмҗин цергә музейд эндр өдр күртл бәәнә. Чуча Джоникович кесг медальмудар ачлгдсмн. Пётр Улюмджиевич Очиров болхла герой балһсиг харсҗ йовсн цагла Пулково болн Ораниенбаум балһсдын өөр взводын командир болҗ дәәлдҗ йовсмн. Хөөннь ротын командир болҗ Нарва һолыг һатлсмн. Мана эцк мел эврә һазрин улсла харһхар санҗ йовсмн. Тиигәд артиллерист Чуча Дорджиевла харһсн кем ик байр болсмн гиҗ Пётр Улюмджиевичин үрдүд тодлна. Дәәнә хөөн Төрскнүрн ирҗ, Аршан Зелмн поселкт бәәҗ, хамдан үүрлҗ, май сарин 9-иг тосдг бәәсмн. Пётр Улюмджиевич Очиров бас кесг медаляр ачлгдсн цергч бәәсмн. Хальмг Таңһчин цифровой делгрлтин министр Алексей Этеев Элстин 21-гч тойгта школд одҗ, «Кибербезопасность будущего» төрәр секәтә кичәл давулв. Сурһульчнрт телефон, компьютер, программн приложень цифровой әәмшгәс яһҗ харсхин тускар амр үлгүрәр келҗ өггдв. Этеевин келсәр, иим секәтә кичәлмүд ик чинр интернетиг әәмшг угаһар олзллһна сурһаль бичкдүдт өгч, иргчдән кергтә эв-арһс дасч авхд нөкд болна. Цифрин кичәл зәңгллһнә технологин цуг Әрәсән сурһалин төсв гиҗ тодлх кергтә. Эн төсв «Цифровой экономик» цуг Әрәсән зәңгллһнә технологин төсвин халхар бүрдәгдҗ, мана таңһчд 2018-гч җиләс авн давулгдҗана. Хальмгт түрүн болҗ Пальмовин нертә келн улсин музейд Бурятин зурачин һәәхүл секгдв. Әрәсән кинорежиссер болн зурач Салбон Лыгденовин үүдәврмүдиг хәләхәр искусствд дурта улс ирв. Һәәхүлин төсв Бурят Республикин «Шулун арт» болн Бурят-Хальмгин иньгллтин обществин нилчәр давв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Салбон Лыгденовин һәәхүл «Мана ахс нааш» гиҗ нерәдгднә. Юңгад гихлә ах-дү болсн хойр келн улс, эднә авъяс, тер тоод сойл негдүлҗәнә. Зурачин үүдәврмүдт туульс, домгуд, тууҗс, эднә зәрмснь хәләхлә, келн улсин эпосин дүрмүд тодлгдна. Һәәхүлд бурят келн улсин алдр баатрмудыг, эгл улсиг, авъясмуд болн урн үгин зөөрин байн бәәдл үзүлҗәх 40 шаху көдлмш бәәнә. Эврә келн улсин илвтә домгудт болн хуучн туульст зурач урмд олҗ, энүг графическ искусствар үзүлҗәнә. Нег көдлмшән Салбон Лыгденов Хальмгин Толһач Бату Хасиковд нерәдв. Билгтә режиссерин Салбон Лыгденовин нериг олн әмтн меднә. Салбон график зурачла һәәхүлд ирсн улс түрүн болҗ таньлдсн болв чигн, эн үүдәврмүд ирсн күн болһна седклд тусв гиҗ келҗ болҗана. Һәәхүл секгдсн кемиг таңһчин нертә артистнр, үндсни хувцн болн пластикин театрин хальмг хувцта күүкдин йовуд кеерүлв. Чимдә Наталья, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһцхай.